Манӑн сехет ҫинче ҫиччӗ. Сирӗнте-и? Эппин, пурне те хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам! Чӑваш Ен наци телевиденийӗнче ҫӗнӗ кун кӑларӑм. Паянхи ире сирӗнпе пӗрле эпӗ, Евгений Григорьев, ирттересшӗн. Аса илтерем-ха, паян июнь уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗ юн-кун тӑванӑмӑрсем. Апла майпа пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн эрне ҫуррине те ҫитрӗмӗр, ҫапла мар-и? Паян вара ҫӗнӗ куна пуҫлатпӑр. Паллах, ырӑ кӑмӑлпа, чи малтанах кӑмӑла ҫӗклеме, шӑмшака ҫемҫетме, хисеплӗ юлташсем, зарядка туса илнин усси пурах пуль тетӗп. Апла пулсан, халӗ пурте пӗрле ӑшӑ вырӑн ҫинчен чалт анчах сиксе тӑрӑр та хаваслӑ хусканусем тума пуҫлатпӑр. Сывлӑх сунатӑп. Илемлӗ те яштака пӳ-силлӗ пулас килет те, апла пулсан ирхи кӑларӑма пӑхӑр. Пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ хусканусем тума вӗренӗр. Пӗрремӗш хускану. Урасене ҫӗклетпӗр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ тепӗр ури ҫине. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ тепӗр хускану эпир хырӑм ҫинче тӑватпӑр. Хырӑмпа мечӗк ҫине выртатпӑр, урасене ҫӳлелле ҫӗклетпӗр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Тепӗр урипе. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ эпир хырӑма хытармалли хускану тӑватпӑр. Мечӗк ҫине ҫурӑмпа выртатпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ вара эпир ҫурӑма тытса илейратпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк. Халӗ эпир мечӗк ҫинче ларса сиксе канса илетпӗр. Паянхи ирхи зарядка вӗҫленчӗ. Тепре тӗл пуличчен. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир кунтах-и? Кунтах пулӑр. Апла пулсан пӗлтерем, паян июнь уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Раҫҫей экологӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку уява ӗнтӗ 2007 ҫулта Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫирӗплетнипе палӑртма пуҫланӑ. Экологи тенӗрен пӗр хула вырӑсӗ яла килнӗ тет те калать тет хайхискер. Ай-ай, сирӗн кунта экологи манер ҫук лайӑх терӗ тет. Ку ял чӑвашӗ пӑхса илчӗ тет те, экологи вӑл сирӗн лере Шупашкарта, пирӗн кунта ҫут ҫанталӑк терӗ тет. Ҫавӑнпа та, юлташсем, ҫут ҫанталӑка упрасчӗ. Сӑмаха май, Чӑваш Енре асамлӑ хӑйӑр фестиваль пырать. Мӗнле фестиваль тесе шутлатӑр-и? Каласа ӑнлантаратӑп. Ӑстасем хӑйӑртан тӗрлӗ-тӗрлӗ кӳлепесем хатӗрлеҫҫӗ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех Регина Кубайкина сюжетӗнче. Мыстихин, кӗреҫе тата ытти хатӗрсемпе усӑ курса пилӗк кун хушшинче икҫӗ курнӑ тонна хӑйӑртан тӗлӗнмелле кӳлепесем ӳссе ларчӗҫ. Вӗсене тӑхӑр регионтан килнӗ хӑнасем ӑсталаҫҫӗ. Кӑҫалхи фестиваль теми – ташӑсем. Ҫулсерен иртекен фестиваль теми кашнинчех расна. Хӑй скульптурӑсен конкурсне йӗркелекен Андрей Молоков ӑстаҫӑ темӑна тӗплӗн шухӑшланӑ хыҫҫӑн ҫеҫ палӑртать. Хальхи вӑхӑтри ташӑсем те пур. Нумай скульптурӑсем ҫыхӑннӑ мистика енӗпе шаман, шамансене кӑтартса параҫҫӗ ӑстасем. Тӗрлӗ истори сӑнарӗсем те пур. Чӑнах та хӗрарӑмсен хусканӑвӗ, хӗрарӑмсен ташлани вӑл яланах куҫ илемӗ. Пуриншӗн те, арҫынсемшӗн те, тӗрлӗ куракансемшӗн питӗ илемлӗ хусканусем вӑл яланах килӗшеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, ҫавӑнпа ҫав енӗпе ҫавна пула ытларах хӗрарӑмсем сӑнарӗ нумайрах фестивальте. Паллах, ҫынна ҫынна калӑпласа хатӗрлесси хӑйӑртан. Хӑйӑртан е хуть те мӗнле материалтан скульптура вӑл йывӑр йывӑр пулӑм. Виҫҫӗмӗш хут иртекен конкурса 20 ытла ӑста хутшӑнчӗ. Унӑн анлӑшӗ Шупашкартан пуҫласа Украина, Якути, Архангельск таран сарӑлнӑ. Ӑстасем хӗлле пӑра эрешлесе чун кӗртеҫҫӗ, ҫулла вара хӑйӑрпа аппаланаҫҫӗ. Кӑҫалхи конкурса хутшӑнакансен йышӗ ӳснӗ. Мускав хулипе облаҫӗнчен, Челябинск облаҫӗнчен виҫӗ маҫтӑр килнӗ. Унсӑр пуҫне Шупашкар студенчӗсем ытти ҫулсенче ҫак асамлӑхпа кӑмӑл туличчен куракан пек киленнӗ пулсан, халӗ хӑйсем те пултарулӑхне тӗрӗслеме шутланӑ. Кӳлепесене пӑхнӑ май Бразилири карнавала, Сергей Есенинпа Айсидора Дункана, мультфильмри Карлсона тата ытти сӑнарсене курма пулать. Кӳлепесене тема тӗлӗшпе ӳнер пӗрлӗхӗ тӑрӑх техника ӑсталӑхне, хӑйне евӗрлӗхне кура хаклӗҫ. Хӑйӑртан ӑсталаса чун кӗртиччен вӗсен эскизӗсене фестиваль йӗркелӳҫисем тӗплӗ пӑхса тухнӑ. Асамлӑ хӑйӑр кӗркуннечченех куракансене йышӑнӗ. Кунти пуянлӑха ҫил, ҫумӑр хӑратмасть. Мӗншӗн тесен вӗсене кирпӗч пек ҫирӗп тумашкӑн ҫирӗм шӗвекӗпе сапнӑ. Хӑйӑр ӳнерӗпе кӑсӑкланакансем валли мастер-классем ирттерме палӑртнӑ. Мӗн кӑна шутласа тупмасть пуль, мӗн кӑна туса хатӗрлемест пуль. Ӑста ҫыннӑн алли тӗлӗнсе каймалла ҫапла вӗт-ха. Ӗҫ пурнӑҫ илемӗ тесе ахальтен каламан пуль ӗнтӗ ваттисем. Унпа эпир хамӑрӑн хуйха-суйха пусаратпӑр, тӑрӑшулӑхпа хамӑр ята ҫӳллӗ шая ҫӗклеме пултаратпӑр. А вот икӗ хресчен тӗл пулнӑ та ӗҫ пирки калаҫаҫҫӗ тет хайхискерсем. «Ой, салам, Коля! Тырпул кӑҫал аван пулчӗ пуль?» тесе ыйтать тет пӗри. «Ой, Володь, аванах!» тесе каларӗ тет хайхискер. «Икӗ михӗ лартрӑм, икӗ михӗ пуҫтарса илтӗм, пӗри те сая каймарӗ», тесе тавӑрса хунӑ тет. Кӑҫал вара 193 гектар ҫинче тӗш-тырӑ акма план лартнӑ. Анчах та каярахпа 260 гектар патнех ҫитнӗ. Пысӑк хуҫалӑхсенче ӗҫ-пуҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ ӗнтӗ пӗчӗккӗн. Кун пирки ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов пӗлтерчӗ. Шупашкар районӗнчи хирсенче пулса иртрӗ ҫак япала. Кун пирки тӗплӗнрех Надежда Яковлева сюжетӗнче. Кӑҫал ял хуҫалӑх ӗҫӗсем 577 пин гектар ҫинче иртмелле. Кӗрхи культурӑсем япӑх хӗл каҫнӑран ҫурхисен лаптӑкне ӳстерме тивнӗ. Ӗҫсем пилӗк кун маларах пуҫланнӑ. Ҫумӑр ҫуса чӑрмав кӳмен. Кӑҫал ҫураки лайӑх иртнӗ тесе калама юрать. Мӗншӗн тесен чӑш тырӑсене те эпир пӗлтӗрхи илтен илсен нумайрах акрӑмӑр. Паянхи кун валли районсем панӑ тӑрӑх 260 пин гектар яхӑн акнӑ. Ку вӑл 15 20 пин гектар ытларах. Планпа кӗркунне 510 пин тонна тӗш тырӑ пуҫтармалла. Хӑш-пӗр районта ҫумӑр питех ҫуман пулин те, хальлӗхе пӑшӑрханмалли сӑлтав ҫук. Ҫӗрулми лаптӑкӗ вара юлашки вӑхӑтра чакса пырать. Паянхи кун тӗлне 11 пин гектар лартнӑ. Кӑҫал ҫуркунне вӑл 14 тенке ҫитнӗ. Пӗчӗк хуҫалӑхсем тата фермерсем мӗн пуррине сутса янӑран вӑрлӑхлӑх та юлман. Ку енӗпе ытларах шанӑҫ пысӑк хуҫалӑхсенче. Вӗсен пахча ҫимӗҫ управӗсем пулнӑран ҫуркуннеччен упраса хаклӑрах хакпа сутаяҫҫӗ. Мӗн тата мӗн чухлӗ лартмаллине ял хуҫалӑх предприятийӗсем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Ку, паллах, хаксенчен килет. Технический культура тепринде пирӗн ҫӗр, то есть акакан лаптӑкӗ ӳснӗ. Ку вӑл пӗрремӗш рапс. 4 пин гектар ытла акрӑм вӑл пӗлтӗрхинчен икӗ хут нумайрах. Унсӑр пуҫсӑр горчица вӑл мӗнле ҫӗнӗ культура пирӗн патра. Сидеральный пар ҫине эпир ӑна усӑ курнӑ унччен те, но анчах та халь пирӗн республикӑра горчица переработ тӑвакан завод пур. Ҫавӑнпа та кӑҫал 3 пин гектар патнелле горчица акрӑм, пӗлтӗр 800 гектар кӑна пулнӑ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх хӗвел ҫаврӑнӑшне силослӑх мар, вӑрлӑх илмелӗх лартнӑ. Хальлӗхе 3 пин гектар йышӑнать вӑл. Ҫурхи ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ пулин те хирте техника сасси самантлӑха та шӑпланмасть. Атлашевский хуҫалӑхра акӑ курӑк ҫулма тухнӑ. Канмалли кунсенче вара силос хывма пуҫлӗҫ. Вот пӗр пӗчӗк ача амӑш патне пынӑ та хавассӑн кӑна каланӑ тет. «Анне! Yes! Yes! Эп, эп шутлама вӗрентӗм, анне!» тесе савӑнса каласа пачӗ тет ӗнтӗ. Нивушлӗ и ывӑлӑм, шутласа кӑтарт-ха, терӗ тет хавассӑн амӑшӗ. Эп шутланӑ тӑрӑх иккӗмӗш класри Дима тӑм пӑшал ҫавӑрттарса хунӑ тет хайхискер ачи. Ҫавӑнпа та. Атте-аннесем, сире канаш парас килет. Тӗрӗс шутлама вӗрентӗр чӗппӗрсене. Воспитани тивӗҫлӗ пултӑр, ӗҫе вӗренччӗр. Ҫакӑнтан вӗсен пуласлӑхӗ килет. Ҫавна ӑнланччӑр вӗсем. А каникула кайни вара, шӑпӑрлансем, кӑнтӑрлаччен ҫывӑрмалла тенине пӗлтермест. Ирпе ирех вӑраннӑ пӗчӗк тусӑмсем, эсир мультфильм курма хатӗр-и? Хатӗр пулсан лайӑхрах тӗпленсе вырнаҫса ларӑр та сире валли ӑслӑ кушак пирки мультфильм ҫутса паратпӑр халӗ. Пур тинӗс кукринче юман. Ун ҫумӗнче пур ылтӑн сӑнчӑр. Пулать-и каҫ, ҫитет-и кӑнтӑр, ӑслӑ кушак аҫи ялан тек ҫаврӑнать сӑнчӑрпалан. Сылтӑмалла кайсан ун юрӑ, сулахая кайсан юмах. Унта тӗлӗнмелли тем курӑн, ав арҫури ҫӳрет унтах. Турат ҫинче ларать пӗр вутӑш. Тухман, иртмен ҫулсемпелен, курман-илтмен те кайӑксен йӗр паллисем выртаҫҫӗ хутӑш. Унта пӳрт чӑх ури ҫинче ҫук алӑкун, ҫук чӳрече, унта мӗн ҫук-тӑр хир вӑрманӑн. Кӑвак ҫутпа унта капланнӑн хум хӑйӑр ҫырана юхать, вара тӑрӑ шывран курсах тӑр, тухаҫҫӗ 30 хӳхӗм паттӑр. Вӗсемпеле асли тухать. Унта маттур король каччийӗ ҫулмай мӑнаҫлӑ патшана илет-мӗн хӑвӑрт тыткӑна. Унта вӑрман та тинӗс ҫийӗн тухатмӑш пӗр пӑхаттирех ҫӗкле каять куҫ умӗнчех. Унта патша хӗрӗ салхуллӑн ларать мӑнтарӑн тыткӑнра. Мӗн хушнине итле тӑрать сӑр кашкӑр, ырӑ тусӗ ун. Унта тухатмӑш карчӑкпа ҫӳрет шалтылӑ пӗр ҫулпа. Унта Кащей патшанӑн юнӗ типсех пырать ҫӑткӑнлӑхпа. Унта Русь сывлӑшӗ, Русь чунӗ. Ҫав шавлӑ тинӗс хӗрринче ӗҫсе-ҫисе хӑна эп пултӑм. Ҫав ешӗл юмана та куртӑм. Аслӑ кушак ун айӗнче юмах каларӗ темӗнччен. Салам тепӗр хут, хисеплӗ юлташсем! Эфирта чи малтан вӑранакан чӑвашсен ҫӗнӗ кун кӑларӑмӗ. Ҫӗнӗ куна пирӗнпе пуҫлӑр. Эпир вара пляж сезонне уҫатпӑр. Пирӗн редакцине самаях СМС-ҫырусем килеҫҫӗ. Акӑ тӗслӗхрен Комсомольски районӗнче пурӑнакан Ирина ҫырать. Ялта утӑ тавӑрнӑ чухне ытларах хӗвелпе хӗртӗннипе-ши ӳт сӗвӗнсе кайрӗ. Халӗ кулянса вилетӗп, мӗн тумалла-ши тесе ыйтать пиртен. Эпир тӗрлӗ специалистсемпе калаҫса илнӗ хыҫҫӑн ҫирӗппӗнех калама пултаратпӑр. Ну, сӗвӗннӗ ӳтпе мӗн тума пулать ӗнтӗ? Майра сумки ҫӗлеме пулать, перчетке ӑсталама пулать. Ну, тата хӑвӑр мӗн тума пултаратӑр, ҫавна ҫӗлеме пултаратӑр ӗнтӗ эсир. Пирӗн Ксения Алексина вара, пирӗн Ксения Алексина халӗ ҫав хӗвел ҫинче хӗртӗнсе выртать пуль ӗнтӗ. Телейлӗ хӗрача вӑл. Тин кӑна ӑшӑ ҫӗршыва канма кайса килчӗ, халӗ вара отпускра. Тӗлӗнсе, тӗлӗнсе хытса каятӑп юлташсем. Ҫапла пуль ҫав, чун ялаллах туртать. Тусӑмӑрсем, кӑмӑла ҫӗклеме тӑван ял пирки юрӑ итлер-ха. Эпӗ вара савнӑ ялӑм юрӑма илсе килтӗм. Сире валли юрӑн авторӗ Галина Нерӗшпи. Вӑхӑт иртрӗ ҫавра ҫилпе кайнӑ эп ялтан. Атте кил, тӑван кил, тухмӗ асӑмран. Савнӑ ялӑм, тӑван ялӑм, чунӑмра ялан. Санра ҫеҫ мӗн пур вӑй-халӑм, эс асра ялан. Тусӑмӑрсем, юлташсем, манӑн алӑри кофе те чакса пырать. Ку вӑл пире уйӑрса панӑ вӑхӑт пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вӗҫленсе пынине пӗлтерет. Эпир те ҫуллахи каникула каятпӑр паянтан. Анчах та эпир, юлташсем, сирӗнпе сыв пулашмастпӑр. Эпир сире тепре тӗл пуличчен тесе калатпӑр. Чипер юлӑр. Тусӑмлӑха манпа юнашар, чуна уҫса иккен калаҫар. Сив сӑмах каласси те пулать, каҫарма кӑна пӗлес пулать. Сив сӑмах каласси те пулать, каҫарма кӑна пӗлес пулать. Парнелеп сана, парнелеп сана, чӗрере юратӑва. Пӗр саншӑн кӑна, пӗр саншӑн кӑна шӑрантарӑп юрӑма. Парнелеп сана, парнелеп сана, чӗрере юратӑва. Пӗр саншӑн кӑна, пӗр саншӑн кӑна шӑрантарӑп юрӑма. Сан сӑнуйӑ хулӑпа ҫиҫсен, савӑнма пултарӑп чӗререн. Мӗншӗнне эсӗ кӑна пӗлен, юрататӑп сана чӗререн. Мӗншӗнне эсӗ кӑна пӗлен, юрататӑп сана чӗререн. Парнелеп сана, парнелеп сана, чӗрере юратӑва. Пӗр саншӑн кӑна, пӗр саншӑн кӑна шӑрантарӑп юрӑма. Парнелеп сана, парнелеп сана, чӗрере юратӑва. Пӗр саншӑн кӑна, пӗр саншӑн кӑна шӑрантарӑп юрӑма. Пурнӑҫра утсассӑн юнашар, телейне ҫеҫ патӑр ӑраскал. Ҫамрӑк чух юрлар та савӑнар, юратӑва ӗмӗрлӗх упрар. Ҫамрӑк чух юрлар та савӑнар, юратӑва ӗмӗрлӗх упрар. Парнелеп сана, парнелеп сана, чӗрере юратӑва. Пӗр саншӑн кӑна, пӗр саншӑн кӑна шӑрантарӑп юрӑма. Парнелеп сана, парнелеп сана, чӗрере юратӑва. Пӗр саншӑн кӑна, пӗр саншӑн кӑна шӑрантарӑп юрӑма. Парнелеп сана.